Le whaafafonga tātalo ina e sila mai. Ia te imatou o I whonei. Ma talo ia te oe. Ia e sisila ia Yesu malona. Maliu tinga. Ia e awina ia imatou olo. Lo wanganga mai lunga. Ia e fesoasoani mai. Ia matou talo sanga nei. Ia tonu lava ona fai. Ia sao lava malelei. Ia e sisila ia Yesu malona. Maliu tinga. Ia e awina. Ia e mātau olo. Lo wanganga mai lunga. Ia manu ia tele ai. O mea e whaia e I mātou. Ia sanga tupu pēa mai. Le fia ia Yesu. Ia e sisila ia Yesu malona. Maliu tinga. Ia e awina ia imatou olo. Lo wanganga mai lunga. Ia lava oe lo mātou ta mai le nei vaenga le afiafi. Ina o mātou tau mai. Hallelujah vava iatu ia ufa mleang mano wanga le mātou te whaafitai mo mātou whaapeane. Ia mwhaafitai ia oe ta mai ala le teita inga lo wanganga pai. Hallelujah. Mea malava o saunia mo I mātou le nei aso atoa. Fuafuanga ma polo kalame. Le uru fafo ma le uru fale o oe lava o le atua ya. Hallelujah. Na e whaia mea silisili mo lau whanau. Malau lau fio fesoasoane mai angana le mai pa e mai lau fio I mea umalawa. I uatu mea uma I lau vi inga mātou te mo mia oe. Mātou te mo mia oe. Fio mai e tātou malau fio fatasi maia. Fesoasoane mai. I uatu le li ie. I le vi inga o lau fio mea uma ona oe Yesu. Amene. Mene. Ia, o tātou wanga I mai mo ole o tātou iei tātou pōkalame o le taulanga afiafi. A whatalo whātou fōi. Hallelujah. Whawhelo I atu I le atafo ma le itu o le tātou. Hallelujah. A inga mafuta. Praise God. Hallelujah. Wai role seu. Malo fōi le. Whātotoa. Ia malo fōi le. Hallelujah. Ne tautai nei aso. Hallelujah. O tātou lava. Olo ia I le atua o le na te whātau nuina mea malava e tu sa mō tō whina ngalo mō tātou whamui moe. Ia angale le mai le atua, pai mai le atua, whatalofa isi o tātou. Hallelujah. Whare Wallace Global Kingdom. Ia I le angale le lei o le atua. Whamui o fo I leo so au onga. Hallelujah. Whaatonu le ngata fo I leo na au ofisa wha malo fo I male nganga whaatai. Ile mana I o le mana vo ngā ruenga. Whaatai. Tai leo onga le atua. Whaatai nai I le li. Malo fo I le whaiva o ngā lue. Malo fo I le whaiva o le tautua. Ia le li. Whaatalo whātu le angai mai o tātou ainga SS I lunga o penga ta whailang. Ia whamunu ia le atua. Leo te I la waile. Ile vaenga le tolu o le tusia. O le vaenga le tolu o le tusia Ioane. Ia ua umatu ni ko temo. Si fai upo muli a lea o le tala noanga lea Yesu ia ni ko temo. Fa be Yesu no mata po tolu fai upo se fulu.
ona tali leo Yesu o oe ole o Israelu ai etele loa ea neimea. O oe ole o Israelu ai etele loa ea neimea. Ni ia lele. Ia pei ole talafa elina fai atu ai ia Yesu e angi le matangi i le melo to iai. Umar nae e whamel fai upo e valu. Ole to sile angi le matangi ia le tala noa anga e le ngaruenga le nganga pa ia. Ia matauri fo isto ino ni ko temo e pife atato o le fafato o atato whamanuia mai le atua sale ilo e ni ko temo se me tau se nganga pa ia. Ni ilo a e pongisa e o ai o le mafuanga na o le whianga inga tuai o le to o maunu o tangata ma le vai. E ese mai le malosi le o tato e aisi o ngā ponga o tato maua le malosi a o tato whatala le ia. Ua tātou le whao ngāta tā ua, wha manuianga, ua palasi mai o tātou tai. Ua tātou le tupulanga e ngatai. Pa mai Yesu e le mabae le tupulanga nei le, whailo ia te o le tupulanga le tātou te o le tupulanga le. Umatu o e sau te o le tupulanga nei a keriso. Nanga o le tupulanga le whana o i keriso. Ia ua tala noa langa o le tupulanga o le whaai unga o mea uma, o le whaataunu wina o mea uma, o le fafolanga ma le whaamana malamaina o le whaalau teleina le aise mea ne nefulanga le la tatou atu le whaamasinonga. Le la tatou savali vali atu le whaamasinonga le atua. Hallelujah. Ia mo i la atou i le tuta matau ma e i le tuta unga vale o i la atou o oti ma po ma moe a. Ia le utatou ilo. Vi ia le o le o mal te mea, o le o tato iai le tupulanga, o tato iai le whaataunuina, o whaapopulaina o tato mata. Hallelujah, o le tupulanga fo i le pena whai mai, a whai a mata i le a inga o le atua le whaamasinonga. O whea tu mai e le tangata, whaale mata. E le nufsili e lefa mai ia, e angi le matangi, i le mea loto iai. Le talano i le anganga pa ia, o e whanau le mai le tino ai whanau mai le anganga o le anganga. Tangole Yesu e very fine whaamala malama ia ni ko te mole me ta ua o le whanau le anganga. E angi le matangi le meloto, o le me fina ngalo, o le tangata watalia Yesu o whaamanu ianga ia le anganga pa ia, e angi ilo ua langa o matangi te tele ia o whaamanu ianga mai le langi ia te oe. E te savali i lunga o ata i lunga o le whataunu wina o whaamanuianga. Ai ata ngata e le whanono ai. Praise God. E le eise whaamue moi le langi ma le ola e whanau. Praise God. Hallelujah. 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 Yeah. Praise God. Ia le ali. Praise God. Ia le atua. Tau ka muta atu le mele nei. Ia le ali. E angi le matangi le melo toia. Le ufai atu. E le lua ni ko te bona me o le matangi. Le winga lilo le o le anganga pa ia. O le mana unga lea i o tato i loa mea lilo le malo le atu. O le poto whale o tato ti tale. E a ono tato tau tala i whamanu yanga le atua. Hallelujah, praise God, le poto whale atua. I lo tato uni aia. O le taimi tato te fellowship ai male nganga pa ia. O le taimi tato te mawhana whana ai male nganga pa ia. Taimi tato te momoe male nganga pa ia. Tato te sava mali male nganga pa ia. Fi whauoua i male nganga pa ia. Aka, o le mana onga leo le atua ia te tato. E ala ia Yesu. O mana whai me Yesu. Ule na male mana tua te ate uto. Le tupulanga le tato te ele ma vai le tupulanga le se i whātaunu umea uma. Ia umana oe tatala le loto o niko temo ia nei loa whamanu ianga o le langi. Mana i loa mea uma. Ua pupula mata o te malo niko temo. Le lai oso atu niko temo le whaipue iwa ngai whaapea me le whaipue iwa. E whaapea whea ona tupu o ia mea.
ua tali atu ni ko te me fai fa be fea fa be fea ia mea ona fai ia le nai o fesilisto ina ia o le e tau ava aia pe o le whanau mai fa whena wofi fa whena waru e tino o le tino a ele o iaise extension o le upo le atua hallelujah ele o enlarging o le upo le atua hallelujah ele o iaise se mana hallelujah al pau ale le mea o le faitau sa o le tuspa ia ma mea uma o le whenga inga tuai la ngā solo ia au forsai o mo le auto si upu ele ngata fo le o staulang si a o i tātou a o oe a o au wa fata mao ai ngai na oi hallelujah me o fata te faia se me mana ia mo le atua tātou te faia le ingi me aia ia si sila mai le atua i o tātou loto le tātou puru nau pen fo mo tabi tai pe na nau le aila ile vai tafe fa pe na nau loto ia te o tama o mea mai se o vai ato o manuia sautua fa o manuia le mamae o manuia ele umma hallelujah fa malingi na mai mo le tupulanga ua o tato yeni te lo tupulanga e tolu ma le fa fa mai e tuspa ia o e o tupulanga e tolu ma le fa o e ino ma ia ta tupulanga hallelujah mua ma le lua le nauti le lolo tolu ma le fa le sau le taimio hallelujah o noa e anga i mai i le whanau mai o Yesu tolu ma le fa ai o te alo fa ia fe ma fe oe le teno foi le fa monianga le tātou te no fulang fuma Yesu ele mamae le tupulanga le se ia whātau no umea e te no foi lunga o manuia abundantly blessing hallelujah tau masua pe o la tabita wa e laulau mai mea ai ma uiluma o e ita mai wa e whauina lo ulu le sua wa tau masua la ui e muli mai a te uleanga le lei ma le alofa yaso uma o lo uola. Nau tato ilo le meno foi. O te nofo le fale o le yaso e tele la. Ele alu ese. Hallelujah. Praise God. Le fale o iei le oli. Le fale o iei le fia. Le fale fatu mawina fa manu yanga ale ato. Ia fa pe ane ine mia oli le ali I olo umalosi le tinga ala ngaluenga fita tinga ala ngaluenga aya oli ne mia la ngai o se ngaluenga hallelujah na amai hallelujah se ngaluenga fa la tangata o le ngaluenga na totofi na maua mai la na tatalo hallelujah la na fa longo I leo na yo na uso na watu le tala le tangi ine mia ile atua tatalo ine mia ile atua bala au ine mia ile atua fa malie lo fina ngalo pe a e fina ngalo I tama ta te fia alu lo tanu ni ia lele ta te fia ba ai iai saua ta te fia atia le pa tama ia e alofa tu tama lo le o te au ngai ia e alofa tu tama lo tamaro na arta seta a diena maua ile aba noa mata tala ile ato fo ile loto le tamaro mo ta lo ofisi atu sto fo mai la fe pa ya ni ia le no bo umala ga to ta liune mia na to fo mai ne mia mai fia na me o fato no tonu fo la uele nganga pe fa pe na itato e fa apena I tātou lo tātou talitu nunga. Hallelujah, o tātou ba atu I manuia o fetu leni mai aua awane imisia oe. Awane imisia. Awane I tātou o ese mai ia manuia. Ne I te I ua, hallelujah, praise God. Ua tātou o atu le me whano ai. Awane I o tātou tuuba le, awane I tātou wanga vale, hallelujah. Imanuia o fo ina mai ele atua ia tuli au pu le atu le sa hallelujah ia le anga le o le atua ia le la
O oe o le au e fa tupu ia le lai fa ato ia sui la tala le o sui. O le au e te le ilo ia mea. O oe o le au e te le ilo ia mea. Ni ia le li. Praise God. Ma o ia mea umo le talo no fa le nganga Yesu. E matua pongi sa ia le au farsa i o ma le au tusiu. Na o mea fa le tino la tau teilo. Hale na la tau to finga fa i o la tau pelaue po fa i o la tau fila teri. O a mea la tau te o aifa mo le altu langa la tau te io. E na su el tu la fono. E au ngoa ma se mea o tu la fono e mala malama iai. O le tu la fono o le ata o Yesu Keriso. O ia o le tu la fono o le pule o ia o le tu la fono. Hallelujah. A tato wa o mailo ia Keriso. Tato te baba ai ia Keriso ma mea uma ua fatino. E ao ona tato faya. Vi ia le. Praise God. Mo tato ia i fa manu ia ngā le atua. Ua tato ia i fo i le fa sala le atua. A o fa manu ia ngā ia e le i loa e whianga inga tuai. Se i vanga na ila ato una matua. Pinpoint i ai. Hallelujah. Le mo moli inga i ele fe aunga le atua e pe o le au perfecta o mose o ila ato na tutupu mai a inga e loto te tele. Vi ia le a oi tato ua fasa fua so setasi a o oe o le a e manu anu ai. Hallelujah. Ina ua e fata malama o fata malama. Ia lea. Ele o fa ina tano nga diko te mo va pe a me ua. A o le tato te o le ese o le tino ese malenga na Samoa lo ua inga i la le fato tu le tama ma le teine taita ina ele nganga pa ia. Me ia ua fasino ma ia te tato. Ia tato wola i ma tato tu mauai tato te loto te tele ai tato te malo losi ai. Tato te tufa tu ai mea ai. Hallelujah. Mea ai faale nganga fa mai Yesu a la me ai o le faia le o le fina ngalo lo tama. Ni eleli. O oi ole o Israel wa etele lo ia etele lo e nei mea. Ele tanoi. Hallelujah. O mana onga ia fai o ma o Israel. Ole a o eta ita ina ele nganga pa ia. Ele eta ita ina. Hallelujah. I to finga mai tangata poni fa soa mai tangata. Amen. Hallelujah le lo se me atala po. Hallelujah ele mai tangata lo wala awina. Ele mai tangata lo wala awina. My calling is not from a man, from someone else. Afai e mai tangata o le mo ta wai fua o le una le atu. Ese le mana i o le sausa o a o le atua fam. Ele ai se mea tata ia whapupula o mata i o tata wa aimanu i o le atua ua fua ina mai e ala i le nganga pa ia. Tau masua sua la wipu. Ia leo fai atu o le awa o ete reilo. I fa mai lo le foi upu le asutasi e moni o te fai atu i ate oe. Mātou te tautala i mea, mātou te iloha. Mātou te moni maufo i mea ua mātou waba ai iai. Ai le talia mai e outou la mātou mau mātou te hallelujah e moni o te whai atu i ate oe mātou tautala i mea ua mātou i loa. Le tala noa Yesu anga ile la maftanga hallelujah maleta ma o mea uma e nā te tautala i e leo sana mea o mea mai langi. Whape nā fui tātou. Tātou te tautala i mea uma fo i le vi inga i le atua wa ele o so tātou poto, ele o so tātou iloa, ele o so tātou ta mau a inga i manatu awa faa o loa ta wina i tātou. Ele a nganga pa ia wa a wina mai e whai mawhisoa soani i a te tātou. Le tātou tautalai, le tātou te whasoai, le tātou te marolosi ai, lea tātou te loto te tele. E moni o te whai atu i ate oe. Mātou te tautala i mea mātou te iloa. Understand. Hallelujah. Ile angela matangi e lama lele i le atali i male a fine o le atua tauna e lama o le ato le anganga pai.
So sto inga kami mai ai le nganga pa ia ma le tus pa ia e fai loa mai ai ha le stay ngo tato loto e le nganga pa ia la ngai le mo fai nei loa le tangata e Falestino o le tangata ia Falestino o le tangata e ola le tulafono e fa sala a fai e ola le tulafono e sala le nu a me fai e tulafono al nu la ngortino haleluia me al tino e ke aloenga oi lima umakua te alu al falfaisi au so loa mole au fue aisia tino fa kwa kula fonga ngu alu loke ke le haleluia ai alu fai ai alu sori au alto e fai anta alonga haleluia tasi ale aso ta alona ale astona apena a fai la ba atu la femen kiti aisia wali na ole o matai ile mai tau mai tangata ia no o fono le nua wala au wali ia le na faile kirikiti o le tala e tasi le aso ta alo ile nu ia ta ilima pusa apa ma marto sala o le uta mata a o lisi vaenga e to e sautu atu ia faito usa soli tu la fono sala haleluia awe a esa vali atu i nei mea uma aya tatou te sa tatou te loa mean tatou ui mai i lefa mai tu spaia ia e loa ma e mafaufau a lofa i tangata ese o mauma oe ia e a mio le lei tangata umana ia e loa na e nofo fo i kupito la wingo le opuna e nofo i kupito sa e polonga sa o nofo polonga ai sa ta ola mai ai kupito le ata o le lalo lang sa ta polonga i meo le long flesh fa le tino a o taolanga aya a o ola in tau mai manuia o le atua o tata lia Yesu fa pe fo in tava ai atu i o ta uso mo ta tua fa fine ma ila to o e o anga i mai haleluia ni ia e alofa ia i fai sau fainga pese ale metotisi tongi le maya i lunga o pe au hallelujah praise God so usua to ole pese le te falongo le mana i ole pese o la unga luenga e fai mala unga luenga le tangata falenga e fai ole a fa ola le tangata fe soani le tangata a ele olo wala tu fo e to e tu te e lunga le tangata tongi le maya i lunga o pe au ua ta fea se uso i tua au alofa mo ia tau mawhai tongi le maya e fa a sawai mai tongi le maya fa tongi le maya la fo le maya ne i mamao o ia lo te me fa sawai tangata e walu lunga le ala haleluia e lo sau tau fai fia wala so lau au vaenga le au ki a kongo la ingu pia o e artangata le anga apia o la telipotia se mea le wa ta wa tuailo o kei ai o lo o ta wa tuailo fia le o lo ta wa tuai lo fa pe mai fa o kala kami kilo fa o vi inga o lo taimi lea ne ale fa mai tongi le maya la fo le maya ne i mama o ia arwanel tangata i wata fea ne ile vai tafe pe tafe fo ile a wau le sami ia le mele tau fo i fasa wa tongi le maya i ai maua i le maya a mai o le ba tau toso mai po la fo te tu i lunga la ai lunga i tafo se niu o se ulu o se futu o se fau tongi ai se mea e fasa wa ni ia le ia pipi i mai ai se fe mai malo lo ia ai tau mo fai oe au mai amene ia e loa sa e nofo foi ai kupito
Ta tatou iai umai le lalolangi o tatou o tangata ngasala. Haleluia. Aya, wapupula mai le lao le ami o tonu. Haleluia, le malamalama o Keriso. Ina ia ola oe ola maso se tasi e whaatua tua i le suafa o Yesu Keriso. Haleluia. Wela tu i siuso. E shea ia lae mativa lo na olanga. Tau le mativa lo na wingo lae fe memea e lo na olanga. Haleluia. Tongi le mai e whaasau ai. Tau ai vei se mea ai. Wa ai. Tango e ave e se ipu vai. Se inu ai. Lele ua malielo na ngā lala ua tu ilunga. Ua malosi. O mea uma ia e whai e oe whai au. Les whai upule au. Tongi le mai ane i te a mamao. Wa aile tangata i te le mamao me yang whinkālea. E whaape nā leo langa o le tangata e tina an tātou wawa i atu. Tauna sefe le tangata lea. E uin tātou wawa i atu. A mamaolo na winga saulesi taibi. Ua mana ia upo pitau whiorolopu sa whaima i au upula la lewa tū mai o. Io e. Alu le palau vale. Alu lea upu. Ua mamao. Ne i mamao o ia. Ne i ngoto o ia e whaavavau. Whaauta ua tali ngoto o ia. Sauni le vaa ma feo sofia. Ya whaila le nata wheatu ia te le tango whaasao. O le ale vai, le ngape e kia wango koe whalvao kia koe makako leo ya. A ole mana ia e ba aino i so uso o whale tonu i le ngaluenga, i lau ngaluenga o aitu ai ngā mea o le asona. Whaafita auli o iai, o lau teime te pipi iai, whaola. Ale whaola. O le mana onga leo Keriso pae i lo uso, fisosoani i lo uso. Tala noa iai, whai ei se tala mana ia. O lou leo o se vaipuna e ola. E te tala noa atu. Hallelujah. Sa o le lei o ela uso. Whaftai lo uanga le lei vai. La e whaftai mai ate oe a o e whaftai i le atua. Le anga o le fina ngalo leo le atua e aon tātou whaia. Nela usau le whai pulea e se fulu ma le tasi. E moni o te whai atu i ate oe. Mātou tautala i mea o mātou te iloa. Mātou te mori mau foi i mea ua mātou wā ai i ai. Moli mau. Fo mai Yesu. Ele sili ase moli mau a se tasi. Moli mau al tamā oile langi. O lo watali pelele na. O te fia i ate ia. A leo lea. Ngā luenga o te whaia e moli mauma i a te au. Oe, o au, o tātou, o a ngā luenga le lei tātou te whaia. Hallelujah. O a ngā luenga le lei, o ngā luenga whaola, o ngā luenga whasoani, o ngā luenga e whaima le loto. Le leua manuia mai tangata, Le leua manuia mai tangata. Ia lele. Praise God. Mea tātou te whaia malo tātou loto. Ina ia tātou whauowo masi o tātou uso mawhatia. Olo o whaapea ona lepe lalo na olanga. Olo o iaile angasala aia. Tātou o tangata angasala aia tātou tutu matatalo i leli. Alofa mai. Ia lela tātou watu ilfa ipule sumalua. Hallelujah. Mātou te mori mau fo i mea ua mātou vaava ai. Ai le talia mai e outou la mātou mau. O mea i o le langi le tala noa Yesu. Ai le karikongu e la waenga ia. Ai le talitonu i le au waenga ia. I mea i e tala noa atua Yesu. Hallelujah. E moni o te whaiatu ia te outou mātou te tautala i mea ua mātou i loa. Mātou te mori mau fo i mea ua mātou wa ai. Ai le talia mai e outou la mātou mau.
Tau lol fai pule fai matau loto a tātou tus pa ia. Aleluia, fai pule asfuma lelua. A fai ua o fai atu ia te outou I mea o ile lalolangi a ele talitonu outou. Pe fa pe feo na outou talitonu ma ia te au ilo fai atu ia te outou I mea o le langi. Fa pena, le talitonu tangata ile launga alis tangata. Ia le talitonu I mea o le lalolangi. Le e moli mau atu ia Yesu ma mea ia fai a Yesu le fa malolonga. Wai tu inga ngai o inga le fai. O le moli maua na ngalu. Ta fai tau te le talitonu me ia vai ma ia kou maka physical eyes. Tau te vai ngalu e ngai au te fai. O le fa fela no tau talitonu ni mea o te. Mai le langi even this world. E tātou te fitena. Tātou te le malamalama. Ia lele. Ese le matautia, ese le ofofongia. Hallelujah. Awa afai wa ofayatu ia te outou I mea o le lalolangi. Hallelujah. Ilo ofayatu ia te outou. Hallelujah. O a una o sau, a o mea umai fayatu. E fai foi outou. Hallelujah. Tau te o e fai outou tau te. Hallelujah. Praise a wina mai Yahweh. Fa marolo. A wina mai Yahweh moli atu le fe au. Ala ki fai mai o sole. Ale te vai mai o mea uma o te faia. Ele uni ya o mea na au mai ele atua ia te au. O te fa malosi atu ai. Ma o fe soa soani atu ai ilo wola. A fai la te le tonu meia. O fea la mea o le langi o le abaku ya. O ke le o karikongu. Hallelujah ile o langa le tatou te ola I nei. Ma tatou tu umusu. Ni aleli. Amini. Amene. Ia le atu. Sfuru maritonu. Ele ai foi se tasi na lua e le langi. Na o ia na luifo mai le langi. O le atali I lea o le tangata. O lo o I le langi. Ele ai se tangata na alu I le langi. Mai le lalolangi na alu I le langi. Na o le na luifo mai le langi. E te ue fape aya enoka. Aya Elia. O ata mea na o le ata Elia o Yesu Keriso ilo na fio I le langi. A fio Yesu e pa uifo le na off. O le ata o Yesu aya Elia a fio walu le kariota afi. E pa uifo le ie polo na off. Hallelujah, o le ata o Yesu Keriso wa fio I le langi ai awina mai le nganga pa ia. Tena ave na nganga pa ia. Tango ia Yohane. Hallelujah. Tango ia Elisaia ile ofulena pa umai. Oh. Hallelujah. What the prophet done? Na ia tai le vai. Hallelujah. Ya, fa pena ia Peter. A mai le nganga pa ia o le almen fai Peter. Ka le vai. Na le vai la unga. La unga le upo le atua. Mai fea le nganga pa ia le na fio ifo. Le nganga pa ia le na tu ai tangata I le afi. Pa mai pei o lau fai wa afi le mena ia I le au so. Ni ia le ali. La unga Peteru. Hallelujah. Fa ola ina tangata e tolu afe. To e la unga Peteru. Lima afe. Le vai lele wata. Elisaia matala. Le la unga lele watatala loto tangata wate che I tangata. Po le alo vai o le alo valea o le alo fale ton. Amene. Amene. Ele ai seisi na ole na luifo. Oi. O Keriso ele ia luai. Aya.
o ia na sauilu ngā sau whaile liu tino tangata. Sau whanau le whale povi. Ese le amatanga o le ngā luenga le atua. Hallelujah. Ni ia le ali. Tilo ia i. Hallelujah. Ile ngā luenga ale atua na tā pena e ke riso. O le ngā luifo mai le langi. O mai e tō oe. Ele o stoa Iosefa, o le tō i le nganga pa ia, tau musu a Iosefa le mea o kau mua mai Iosefa. Aia, langa lanfa bai el profeta e tō le tau pou. Tau le tau pou tonu ale a mio le leia, a mio tau safia, o le tau nga fau le tau sala. Tupulo na o langa fia i le ali. Leo a whanau mai, hallelujah. Whanau mai Yesu wa liu tino tangata le upua le atua. Ia le ali. Nei se si nā luae, nā ole nā luifo. O le atali o le tangata. Le watala noa tu Yesu wha. E pei ona si itia i lunga e mose o le ngata i le vau. E au ina whaapea ona si itia i lunga o le atali o le tangata. Si tia e mose le ngata i le vau, o le ata o le ngata apa me mea, neanga o Yesu ke riso o le apa me mea le taimi le olona i tū tino o whaare tangata, o lo lea whaare tangata, o lona i tū whaare tangata. Nea e whamau si tia e mose le ngata i le vau. Hallelujah. Ava aila i ei tangata, wa utia i la tau e le ngata, o atau, fita uli ma whainga tā o misa ma taua ma mea uma tātou te whaia. Hallelujah, o loko maua marekara e ka moe ma le maa, e laku, ai, ka moe ma le maa, aia. Aia e va ai ia Yesu na ele ta moe le se ma nafa, lea whaina le oe. Aia e te malolo. Aia e va ai pe ile masei, aia e va ai pe ile ua la ngata, o le ata nao taua i misanga. O le ata nao fe taua inga. O atau whetule ia inga. O le ita a o lista maloa i lona to lua. O le ata o le muli lua o mea uma whapena. Uele ngata i le amio le anga. E a whaila e o ele ngata. E te pane i lunga i a Yesu lai tau mai. Pei ona si tia e mose o le ngata i le wa whapena tau tala. Hallelujah. Praise God. Ale fa evangelia o Ioane fa ilo ai pe asitia Yesu. A fa yesitia una ile fonga ele o te tosina mai nganga ia te. Hallelujah. O ai te ngata e le ngata e va ai mai loa ia te. Ele ngata ina malolo. Fa amanuia ia ile atua. E sanga vi ia le atua i lona o langa. Whamau te i sau mo e mamai. Aena o sau mo e. Au te i sau mo e malolo. Aena o sau mo e mamai. Vi ia le atua. Pe ona si tia e moso le ngata i le vau. I o le ato le si tia o keriso i lunga funga ele. Hallelujah to sina mai nganga e tele. Ia te ia. Aisa wo e o lai tangata. Hallelujah. Ina ia maua le ola e whavau i lato uma o e whatua tua i ate ia. I o le tano ia Yesu. E maua e oe le ola e maua i tātou wha manu yanga. Whe lanu lanua e male sautua whawhawha. Ina ua tātou mai ia ke riso le li o le ola. Hallelujah. Wa o whapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi. Wa ia au mai ailo nā tali i ato atasi. Ina ia le whano se tasi e whatua tua i ate ia. Maua ia le ola e whaavavau. Wa u whapelava o nā lofa mai o le atua le mea malosi ana i tua. Ina ia le whano se tasi o e whaatua tua i ate ia. Le whano se tasi o tangata whaatua tua. A o ilato umanata lia o ia ma whaatua tua i lona suafa. Se le malosi o le upulea whaatua tua. O le whaarotanga nā.
o lo loto ta lia ma lo loto oli ma lo loto tali tonu ma le lefe momoa. Ile tangata ka le varia o Yesu Keriso. Lena maliu tinga ona oa wanga salama tato wanga sala. Ia lea. Fapela wana alofa mai o lea tua. Ile lalo langi kangaka uma. Wea umailo na tali e toa tasi. Na ia le fano se tasi. E fato tua. Waila le fato tangata fato tua e le fano. A o tangata le fato tua e o ile lotu ai o la leanga o ile lotu ai taua imisa o ile lotu fa mawarunga o ile lotu ato pepelo oka. Hallelujah. Taua imisa. A o ilato uma talia o ia mafatu atua. Ele se fa ko lo walu e kaua imisa mariska ma. E ia imisa. Awa o ina i tātou le upua le atua, ina ia tātou wha maua lalo ma tātou wha tupu le file mu. Hallelujah. A e ita awa e te anga salai, e le tupu le ami o tonu mai le atua, e le ita o le tangata. Awa ne ngoto le lao, e ita pea. Talana e feso. Hallelujah. Awa ne ita e feso, so ia le ita. So ia le tau i misa, aua le ita, aua ne ngoto le la. E le lei ala le lula ngā le la sauaru lalo. Ai a te iwa e oti whafose, o le ngoko ngā le kilo i whale nganga ina ia ewa ai matawa ai ia. A te utao wheo kia whafose ia e le o. E le i releasinga o ele winga o le mea o le whamangalo. Ia ua tai ai se fete da inga, ua tai ai le au ona. Ua le ai sou alofanga. Ua le ai sou lafitanga, le ai sou lafitanga. Alofatale mo ese oli ma le afi e whaavavau. Amen. Praise God. Wa ufa pelava na alofa mai o le atua i le lalulangi wa ia au mai elo nā tali pele e toa tasi lo nā tali e toa tasi ina ia le whano se tasi e whatua tua. Ke le kangaka e oki o kangaka e le whakua kua. Kangaka e fia i le loku. Aia, e lātou te le whate no ina le melefa mai Jesuso file mu aua le whavevesi fe alo fangi ai aua le fe ai ngai. A whai lai whatupu ai o le fe ai ngai. E tele alu i le mea lea e oi a ua alofa mangalo o le atua fa mangalo. Ai a whai e uma ai le soifuanga nei e alu. Hallelujah ma e lotu atu i le atua. Whai e te alu atu e tele fa mangalo e tele iai ma se me fa pete whai o e tangata o se ori. O a ua tangata o le pafi. Ia leli. A waele i awina mai ele atua lona atali i le lalulangi, ina ia wha masino le lalulangi, a ia wha ola ina le lalulangi ia te ia. Ele i sau ia su e wha masino. O le wha ora tangana sau e whai. O le wha ora tangana sau ia su e wha ola ele i sau wha masino tātou, langa o tātou le whanau e tutusa mai Iesu. Ina o sau Iesu li utingo tangata. Hallelujah. O le anganga o le atua i tonu o lona alo, satu au mai mo i tātou. Wa lafua i mai mo i tātou ina i o whapea fu un tātou wola. Hallelujah, whale atua, praise God. Ele i saula i Iesu e whamasino o lefa mai, a waele i awina mai iau, ele i awina mai ele atua lo natali i le lalolangi, ina ia whamasino i le lalolangi, a ia whaola ina le lalolangi e ia. Ngā ruenga sa whaia mai aia, lunga le sa tau. Tā tepa i ai whaaleanga, tāwa ai i ai le matautia. E ola i le tino le mawhauwhau ai siri o tātou wanga. O le whatotua ia te ia, e le whasalaina o ia. A o le whatotua ia le peno whatotua, a o i lato umana talia o ia ma whatotua, nao ta ngata whatotua. E o i le langi ma le ola e whaavau. A o oe na maliwa i le alo le atua e te le whatotua. Hallelujah.
o le tangata te o le tangata fou vale. O le whatuatua ia te ia e le whaasalaina o ia a o le whatuatua ua uma o na whaamasino ina nei lava o ia a wae le i whatuatua lava o ia i le ingoa o le atali e to tasi o le atu. O a whea ta whatuatua, o a whea te tali ai, o a whea euru whale ai, le upua le atua manofo mau. O a whea te tali ai le anganga, patalia i Yesu e whaimali i mawhaolo. Fatali lea ia ea e fio ifo le nganga pa ia e whamanuia ia te oi ia le li o le mea lofa mai le langi wa au mai na ia tai loa ai mea o le langi ia tai loa ai le oa ma le tamau a inga whaula i o lo tato watua o lo whau maso loi le langi wa ta pena hallelujah mo le atali i male a whawhine e a lofa i le atua. Praise God, praise God. O le whamasinonga fo i le nei ina ua o mai le malamalama i lalolangi. A o tangata e sili lo lātou manana o i le pouli uli. I lo lātou manana o i le malamalama. A wae le anga lātou wāmio. Whamasinonga lea. Wāwhio mai le malamalama o i malamalama o Yesu Keriso. Wāwhio mai le malamalama i lalolangi. A o tangata e siri lātou mana o le pouli uti. Ma la eo wawhai mea o le whaikaanga ma le mulilua. Alu lesi ko alua o lesi, alu lesi ko alua o lesi finge a. Praise God. Ni ia leli. A wā o i lātou uma o e whai mea leanga e ino i lātou i le malamalama. E leo mai foi i le malamalama ne i whai loa a lātou wāmio. Tele tangata ele fia sau se lotu. Tele tangata ele mana o usepe aisia. Na te langona au sotu pespesi a venga mamafa. Ele fia sau le malamalama aisia langa o le pouli uli alona ia taunu unga. Lua sumaritasi. A o le ua whamaoni ana mea fai. E sau lava o ia i le malamalama. Ia whaalia ana mio ina ua tatau i le atua. A o le ua whamaoni ana mea e fai. E saulama o ia i le malamalama. Mea e whamaoni, mea tātou te whaia. Hallelujah, o le malamalama tātou te o ia. Ia whaalia ana mio ina ua tatau i le atua. Praise God. Amen. Whaalia tātou ngā ruenga i lunga o le atua. Tātou tangata angasala. Au tātou whaalonga le upo le atua, e au tātou whaamau ala lalo masala mō i lunga o le atua. Tātou tau tino ma le nganga whaamau lalo tamā o a o tangata angasala. Au a wole ia te oe ala i lo walo pele o Yesu Keriso ma le whaalotangana ia saunia. O le neiwa pupula o mata, o le neiwa uwa ai. E matua le anga le mea olo o unofua, e matua le anga le mea olo o pulu ai, matua le anga le mea olo uta oto ai. Fa amole mole. A apa mailo a awalofo ma faola mai. Via leli. Ulmuliane wafio atu Yesu ma ono so ili nu o yuta ia ua nofo ai ma ilato ma papatiso ai. Sa papatiso na fo Ioane i Arinona. Sa papatiso fo Ioane i Arinona. E lata ane i Salima. A wa le tele ai vai. Na o mai fo i tangata. Wa papatiso ina ai. A wa ona po ia. E le itu ina atu lava Ioane i le fale pui pui. Taimi o Ioane malangalu ea. Le atali o le atua. Le ave fe au na iloa Isaia. O le leo alanga i le wawhita tanua ia Ioane. Sau papatiso ilmen sau whaiela na papatisonga. Hallelujah. Ele tausu ea se vai. Hallelujah. Wasau nia ele atua. Le anonoa i o vai. E pei ona iai le talai ne ia fiafi. No wainga. Praise God. Papatisonga. A o tuli ele anganga pa ia Filipo e alo e tuli le angel. A e tuli le tangata Aitiope le eunuka. Mo mau atu la tau loto le tamalo le lima sumal tolu tu sia Isaia.
ai se mele sa whaalongolongo il falsa. Sa whaalongolongo la unga il whaiwhiau. Sa whaalongo o whaitau o le whaiwhiau. Waele malama la mai. Tuli lea. Ina u wha malama lama ia i e Filipo le mea lea e tala noai. Oka se manuia o le loto. I lo le manuia o le loto. Ila na tala ina o atu le vaile e tafi. Fa mai Filipo. Ea o aila e to e tau fia le papatiso lo au i. Papatiso lo lauta mai lunga le vaile. Ai se vai e kolosi e lunga le. Ea wala. Na whata elea ina ale e unuka. Na papatiso ina ale e unuka. Mi ia le ali. E ngā luenga. Watu ina mai mo i tātou te whaia. Hallelujah. Papatiso ina. Wa wha malama ina o na mata. Hallelujah. O le tala na ia Filipo. Pray. Latu ai Filipo te ako no Filipo. Ai mata utia le mentango i ai Filipo. Alu ka ba loa kuli. Ave le anganga i o le ala alu i kasa. I le tu i saute o Yerusalema. O atu i ai le savalinga le unuka. Ai tuli ai. Na malama ma le ata o le wha. Tofu ia i le bai. O le mana onga le ate i tātou i o tātou i mai le vai o le baptisong. O le winga o le tala i a baptiso ina o tātou tangata lilo i toton. Whatofu o tātou tangata. Tanu mia o tātou tangata leanga. Whatu rai o tātou tangata fau e whalinga i a keriso. Ia whamanuia oil nei tu waso. Iei leanga le leo le atua mo pa i atu le nganga pa i e whamalama lama i ate oe mea uma. Iai umea uma i le vi inga o le atua. Tamā whaaftaila upu. Tamā ia vi ia oe ona lau upu. Tamā whaapaleina oe. Whaapaleina oe le vi inga nei o i le whaavavau. Alo whangia le lia le whainga malanga alau whanau fo il nei afi. Whainga malolonga. Iai le a ao la bea ei malea. Au fatasi o lau fio. I umea umai lovi inga ona o Yesu. Amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. To God be the glory.